tester. Attends, on va vérifier si ça marche avant. Ouais. Tant pis. Alors. Ça marche pas non plus. Ça a l'air pas mal, disons. Comment ça marche? Alors, voyons voir. Ça, je peux l'enlever. Très bien, un moteur et au bout, basique. Ah d'accord, c'est comme les tondeuses. Les tondeuses. Bon, ça commence à me faire chier. Visiblement, ça marche pas. Ça va pas marcher ce truc, hein. Je vais recommencer. Pareil. Saloperie. Ouais, d'accord, ça risque plus de marcher ça c'est sûr. Qu'est-ce que je vais faire de ça, moi? Visiblement, ça marche pas. Bon, bah écoute, je vais devoir l'éclater.
finir. Il fera l'affaire. Fais-moi la maline là.